Salut, salut les amis, j'espère que vous allez bien. Nous, ça va tranquille. On est sur la place Gerty Archimède à Morne-à-l'Eau. On a deux militants, effectivement, parmi les plusieurs dizaines de militants aujourd'hui qui font la caravane dans toute la Guadeloupe, qui distribuent des tracts. Donk, nou kay mandé yo, effectivement, ben, travay-la jòdi-la, bi a travay-la jòdi-la. Donk, nou ka koumansé déja par les femmes déjà, pou nou mandé yo prézanté yo. Bonjou, bonjou, kamarad. Bonjour, ben, an sé Jocelyne. An dan la lit avè yo dépi débi-la, hein, avè le personnel de la santé. Mwen, an sé an hôtesse de l'air, hein, mé an ka sibi lé menm préjidis. É ben voilà quoi, sé pou envité moun, nou chwazi dè fè an karavàn jòdi-la, pou nou pé alèté moun si tou sa ka pasé, paske, bon, nou ni labitid maché, mé nou ja fè tout sé 32 komin de la Gwadloup, ka rété nou, an ka kwè, Marigalante é tou sa. É sé pou fè pasé an sèl mésaj. Biten-la rèd an Gwadloup. É si nou ka lésé sa an léta-lasa, nou ké pran bon fè. Donk sé pou tout moun vin rèjwenn nou an lit-lasa, paske sé ansanm, ansanm nou ké gannyé. É sé an lit ka konsèné tout moun. Tout moun, swanyan, bien sûr, paske nou ka mandé réentégrasyon a yo. Nou ka mandé an méyè sistèm de santé, ki jòdi-la a bout souf. Nou pa pé swanyé pon moun. Si an moun vin tonbé malad la, nou pa sèten ke i ké sòti vivan de CHU-la. Donk sa grav. Donk vwala, donk nou ka envité tout pèp Gwadloup a vin le 23 juillet pou an gran sanblé. Donk, zòt ni an gran sanblé ke zòt ka fè le 23 juillet, é ki koté sa ka fèt apéprè? Ében, sé Lapwent. Alò, nou ka ba misyé-la. Bonjou, bonjou, kamarad, prézanté'w, silvouplé. Mwen, sé kamarad Fabrice, kamarad a UGTG. Donk, jòdi-la, éfèktivman, nou adan an karavàn, an gran konvwa, pou ba pèp-la lèsplikasyon poukwa le 23 juillet, nou an lari-la. Dakò? Fò nou sav ke sé pèp-la, pèp Gwadloup ki ké ni a konstwi péyi Gwadloup. A pa ni Léta fransé, ni lé politisyen ke nou kay voté ba yo, ki ké konstwi péyi Gwadloup. Okontrè, sé mésyé, yo ka tjwé péyi-la, yo ka détwi péyi-la, oben yo ka konstwi an sans a éwopéyen, an sans a fransé é an sans a éwopéyen, mé a pa an sans an nou. Dakò? Nou ka fè dé biten ka fèt o nòm éwopéyèn, o nòm fransèz, éwopéyèn, alò ke nou dan la Karayib. Nou sé pèp Karayib. Nou sé Gwadloup, nou sé Karayib. Donk, fò nou konstwi an Gwadloup adan la Karayib. Paske la li kontajé nou sé la Karayib. Alò, le 23 juillet, éfèktivman, tini an gran sanblé osi la, nou ka mandé pèp-la dè vini. Dè vini, padavwa ke tini pwoblèm toupatou an péyi Gwadloup. Tout pwoblèm, anlo pwoblèm an péyi Gwadloup. Nou ni pwoblèm a dlo. Lalwa ka di konsa ke fò ni dlo an kantité é an kalité. É fò pa yo koupé dlo a moun. Ò, ke nou ka konstaté ke dlo koupé toulé jou. Moun pa ni dlo a kaz a yo. É dlo-a pa potab. Ou ka péyé an dlo potab é dlo-a pa potab. Sa pa nòmal. Nou ni osi pwoblèm a ésans, sa chè. Sa pa nòmal ke an lit ésans 2 éwo. Sa pa nòmal. É toulé jou, moun ka monté désann, é sa chè, ni dé moun ki garé loto a yo, padavwa ésans-la chè, yo pa ni mwayen. Komisyon chè. Nou ka konstaté ke an kilo farin ja a 2 éwo dé koté. Sa pa nòmal. É plen dòt pwodui ki ogmanté. Dakò? Nou ni pwoblèm a lékòl. Nou ni pwoblèm a tout sèktè d'aktivité, ni pwoblèm an péyi Gwadloup. Sé pou sa ke nou ka mandé pèp-la, le 23, dè vini réponn prézan an lari-la, ansanm, ansanm, pou nou pé gadé kijan nou ka sòti adan sistèm a dominasyon kapitalis é kolonyalis, é pou nou pé konstwi péyi an nou, nou menm an nou, padavwa ke sé nou menm ki ké fè'y, a pa yo ki ké fè'y ban nou. Paske anlo moun ja vwè ke anlo Fransé, Éwopéyen ka débaké an péyi-la é ka travay. É timoun an nou menm pa ka travay, pa ni travay pou yo. Ès sa nòmal? Ès ou ka di ke nou ké ay an Suèd, ou ké vwè anlo Gwadloupéyen ka travay an Suèd é Suédwa o chomaj? Sa pé ké fèt. Alò, jistèman, an ka rèvin asi lésans, kè ou di nou kè lésans ka ogmanté. An ka sonjé qu'il y a quelques années, LKP té sòti éfèktivman on mésaj, on trak ki té di konsa, kè an ka sonjé lésans té apéprè a 1 éwo 30, 1 éwo 40, i té di, yo ka monté, monté, mé on jou i ké monté, ké rivé a 2 éwo, é lè jou i ké rivé a 2 éwo, Gwadloup ké rètouné. É èskè jòdi-la yo mété'y a 1 éwo 99, èskè a pa 2 éwo-la kè yo pè? Wi, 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 ou sav, Léta fransé adan politik a'y, en, politik a dominasyon, a pran pèp-la pou dé mouton, en, a fè pèp-la achté, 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 konsomé, konsomé, pou lajan-la pé vin pou yo, é non pou nou. É sé sa, é sa biten-la, paskè yo mèt on politik an plas pou nou pé achté loto, achté, achté, konsomé, konsomé. Non, fò nou mèt on lòt politik ki ka dan sans a entérè a pèp Gwadloup otila. Nou ka òganizé lè transpò, nou ka òganizé tout biten pou ki ka dan entérè a pèp Gwadloup. Mé non pa adan entérè a lé kapitalis, lé rich, lé kolonyalis, lé kapitalis, lé politik. Non, sé entérè a pèp Gwadloup. Sé sa ki enpòtan pou nou pé konprann. Alò, ou di nou osi kè ni dé biten ki ka fèt, ki ka konstwi an Gwadloup, ki pa ka sanm Lagwadloup, mé ka sanm pito Léta kolonyal, ka sanm Léta Éwòp, éwopéyen. Donk, o nivo dè Gwadloup, ki biten kè zòt té ké vé mété an plas, ki strikti zòt té ké vé mété an plas, é ki strikti kè zòt ka vwè kè yo mété an plas, mé ki pa ka fòséman rèprézanté zòt? Alò, déja, ou ni lékòl, pwogram skolè-la. Dakò? Pwogram skolè-la, sé pwogram skolè a yo. A pa tan nou. Padavwa kè nou ka konstaté, lè menm mwen la té lékòl, yo ka aprann vou Lafrans, Lafrans, Léwòp, Léwòp, Lafrans, Léwòp, mé istwa a péyi Gwadloup. Timoun Gwadloup pa konnèt istwa a péyi Gwadloup, padavwa sa pa enskri adan pwogram skolè-la. Ò, kè sé sa ki ka chouké nou, sé istwa an nou ki ka chouké nou, an balan, an konsyans. Kijan fè Gwadloup vin dépatman fransé? É anlo moun pa konnèt kijan sa fèt, istwa a péyi Gwadloup. Fò nou té sav kè Lagwadloup té endépandan. Nou rété, dapré mwen, 9 mwa endépandan. É apré sa, lé twoup a Napoléon Bonaparte rantré an Gwadloup, rétabli lèsklavaj. Fò anlo moun konnèt sa. Gwadloup té ja on péyi endépandan, la té ni on gouvènman gwadloupéyen. Sé sa osi istwa péyi Gwadloup. É anlo moun pa konnèt sa. Donk nou déja éfèktivman endépandan, tèl kè Ayiti, nou ka voyé on gwo fòs pou tout lé frè Ayiti ki jiska jòdi-la rèsté éfèktivman adan endépandans a yo. Alò, èskè ou ka di kè lé pwopozisyon ki dwèt èt fèt, sé dè pasé dirèktèman pa lendépandans ou dè pasé pa dé sistèm ki adan sòt dè préparasyon, kon yo ka di, éfèktivman, prézidan fransé, a Léta fransé té di konsa kè i ka pwopozé déja dé sistèm palyatif? Ou sav, Léta fransé, lè i ka fè on biten, i ka fè on biten ki ka aranjé'y. Dakò? Ki ka vwè entérè a'y. I pé ké jen fè on biten ki ka dan entérè a pèp Gwadloup. Léta fransé, éfèktivman, ka pwopozé lotonomi. Mé adan otonomi-lasa, sé yo menm ki ka koupé, sé yo menm ki ka raché. Dakò? Donk, nou ké rèvin a menm biten-la ankò. Sé ké lé kapitalis ki ka dirijé péyi Gwadloup. Menm si nou ké ni drapo an nou, adan lotonomi, mé sé ké yo ki ka dirijé, a pa nou. Donk, sé pou sa kè on péyi avè laplèn souvèrènté, ében, sa sé on lòt biten, sé ké nou menm ki ké désidé pou nou menm. Vwala, sé sa, sé nou menm a désidé pou nou, sé sa ki enpòtan. Sé pa 8000 kilomèt ki ni a désidé ban nou. Sé sa. Mèsi, mèsi, kanmarad. A talè. Ok.